bawat ia gitu ki polis ki beriu jang polis department ki balakum ia no ia kitiar hagan ia kejengja ka punya keren ngitip ba ki la suspend ingin hagan ia kejuk kanong rim kan immediate suspension shway gitu akan saya apa meningkong kebangi shway ki bala suspend shway ki Under Peace Committee. Suspend iki put them under the Model Act. Kata ketiga ka kejigar Pak Juni. Ada pila debok yang ibreu yang parok hak kibadan ti ban sim ke jigim jong Pak Ceres hak kendon penyap breu. Suspend iki hanta ka sayat kata ka Peace Talk dan ka Peace Committee.